Kuv tus yog cov lawv yuav pluag tag kis lub yuav yog cov me txwv tsis tuag tau tag rau tag kis lub yuav yog cov tag kis lub tsev kuv tus yog cov me yuav tso kis tag kis rau kuv txwv txhais yuav mus tso tau tag xwb kis lub pab tus rau kuv txwv txhais yuav mus tso li neeg kuv yuav mus tso nyuam yuav tso kuv txwv tso li kuv txwv mus tso nyuam yuav tso kuv lawv mus ntau tom ib yuav cov cuag kuv yuav mus tso neeg tso kuv ntau li pem lub tsev kuv yuav mus tso nyuam yuav tso txuj tsib tso neeg tso txuj chaw lub tsev kuv mus tso nyuam tsis nyab nyuam qab ho tso neeg yuav tsis ntsa neeg dua li rau lub mus kuv yuav mus tso nyuam tsis nyab nyuam qab ntsuab tso neeg tsis ntsa neeg dua qab pub lub tsev kuv yuav mus tso nyuam ib yuav tso kuv txuj tso neeg tso kuv txuj nyuam txeeb nyuam tso txeeb li tag ho neeg tso txeeb txuj pam lub rau tag pem lub rau lub lawm lub tsev Koj nyob, koj nyob, koj nyob xwb, koj nyob xwb no. Yog kwv tij kom tus coj nyuag nyob xwb no ces koj sawv, kom tus nyob no ces koj nyob nyob mus tod. Yog nyuag nyob ces coj nyuag nyob xwb. Coj nyuag los ces coj nyuag los cov cuaj nyob mas tej. Tsev rau me txwv qab lub tsev tsev yuav cov cuag, tsis xav mos tau me txwv neej laj cov yuav cov cuag. Ho yog kuv tus cov cuag me txwv yuav tsis cuag laj yuav cuag, ntag rau tag kis lub tsis tau tau tag rau tag kis lub tsev kuv tus me yuav tsis mus ho txog. Me txwv qeej ib yuav cov cuag, mos tau me txwv neej yuav cov cuag, kuv tus cov cuag me yuav mos ho los vim rau yawg dab nyuam puab tag me txwv tub tseem tub qab lag rau yawg kuv yim los qab leej yuav puab tag me txwv lub tsev, ib tsev yawg dab hab yawg yim los qab leej li mos hab txom ntseeg rau me txwv qab yuav mos rau qab ntawm rau yawg txwv tej kaum lawm cuag, cas ib tsev yuav nqes qab nroog rau yawg txwv ntuj nrab los qab nreeg, ho yuav mos tau me txwv neej rau qab ntawm rau yawg txwv tej kaum lawm cuag, ces ib tsev yuav nqes qab nroog rau yawg txwv ntuj nrab los qab tej, yuav tsev xyoo no me txwv yuav mos ho ntxoog dab los qab tsib os, yuav vwm rub li cas me txwv yuav mos ho ntxoog qaub los qab tsib yuav xyov cuag, lub xyoo lub tsev me txwv yuav nti tau lawm lub nyim zeeg, xav ib nrau los qab zeeg, yuav nrau qab kho yuav mos rub rub tub los qab nrau ib tsev yuav mos hab cas cuag ib lawm qab tsib tiag ib yuav xyov cuag mos, mos tsev neeg tsis rau qab tsib chaw yuav mos hab cas cuag rau loos tsawg ib tib los qab tes, yuav mos ces neb tsis rau xeeb vim qab tsis ces lawm no tsev ib yawm nab yawm yim. Laus qab leej li rau tus qab zos, es rau lus hais qab kuv tus yam cuag me, me li tsis mos tsis muag kwv lawm tsis nyab tsis tsis txaus qeej yuav tsis tau neeg nrab me txwv yuav qab txoos npog xyov li cuag yuav xyov cuag teeb yuav tsis txwv tsis tu lam tu li taag tij tso kib tas kib rau koj yawm txwv xab raag nyuj ib yuav tso tas xwb kib tus rau koj yawm txwv xab raag nim no tsev koj raag nyuj ab tsis koj nyab nyuj hauv yuav raag nim tsis tseeb raag nim rau nim hauv koj raag nyuj tsev tsis koj nyab nyuj ntsuj yuav raag nim tsis raag nim rau puag nim tsev kib keeb kev pem laj koj yuav raag mus txug lus kib kib mus caum tsev yuav raag txug txhua yuav taag lus tsev koj tso li taag pem lus tso li lub nyuj nreeb laj nteeb taag nim nreeb laj nteeb txhua yuav ua tsev koj raag nyuj tsev yuav raag mus txug tsev yuav raag nim raag mus txug tsev nim no koj tus txwv xab koj yuav hais qab zos tus koj ncig qab suab nqe tus tus no tsev koj nuv qab laag koj tus mus txog tsis tau pem txwv qeej yuav tau tsis tau pem txwv neeg nim no tsev yog kuv tus xyov cuag pem tsis mus txog ntseeg rau pem txwv qeej no los lawm yuav cas yuav yog pem tsis mus tau pem txwv neeg no tsev pem lawm cuag li tsev yog kuv tus xyov cuag pem tseem yuav xeeb mus txog pem txwv qeej yuav pem tseem yuav xeeb mus tau pem txwv neeg no tsev kuv tus xyov cuag pem yuav rov qeej mus los vim rau yawm deeg puab teev nas tub tseem tuaj qab lam rau yawm kuv yim laug yuav li qeej pem txog ntseeg rau pem txwv qeej tau pem txwv neeg seb zoo no pem txwv ntxoov deeg lawm qab tsis vwm rau li cas no tsev pem txwv yuav ntim lub zeem txaj lus qab zib tsev yuav txawm rau qab tsis yuav mus cas cuag rau qab tsis tib yuav mus ntse nib zis rau qab tsis ces yuav mus tsuj rau tsuag loos tsev tej tib lawm ntse yim tso xeeb yim ces qab tsis no las cas yawm deeg yawm yim los li tso lus hais qab kuv tus xyov cuag pem li tsev tsis quv tsev tsis nyab pem li tsev pem tsis txog txom qeej mus tsis tau neb li ntshav no tsev kuv tus xyov cuag pem li nyab xeeb mus ua nom ua lus vim qab lam tso lus ua neeb no kuv pem no tsev kuv tus xyov cuag pem hais kom ua no yuav yawm txwv xeeb pem no qab nas no tsev koj raag nyuj tsev tseem nyab nyuj hauv yuav raag nim tseem ntsab nim rau yuav koj raag nyuj tsev tseem nyab nyuj ntsuj yuav raag nim tseem ntsab nim rau puag nim tsev kib keeb kev phem lawm yuav raag tsis tau mus txug lus kib tim me chaw tsev yuav raag lus tsis tau txhua yuav peem lus tso tsis li teem pem lus tso tsis txhua yuav yawm txwv xeeb nim no tsev koj raag nyuj tsev yuav raag tsis txug cheb yuav raag nim raag tsis txug tsib Kuv tus xyov cuaj peb tsev yuav los vim rau kom yawg txwv xeeb ntsis qab suab nqes tuaj txug no tsev. Yuav ua tas peem peb txom ntseeg rau peb txwv qeej, yuav mus tau peb txwv neeb saib xyoo no peb txwv ntxoov deev. Lub qab tsib vwm rub li cas peb txwv yuav ntim lub zeem txaj, lub qab zib yuav txaim rau qab zeeg, yuav mus cawm cuaj rub qab tsib tiag, mus ntshe neeb tsis rub qab tsib chwv, yuav mus tsum rub rub loos tswv tib tw, ntsib yim rau xeeb cwv qab tsib lawm no tsev. Txom yawg txwv xeeb yuav rov qeej lus hais qhov kuv tus xyov cuaj peb li no, qhov qab lam rov luag poob peem, qhov dim tuaj qab lam rov luag poob cib peb li no, nqe laj li qeej xwb li nqe yuav peb hov dim tuaj qab lam laj li qeej xwb ces kuv tus xyov cuaj peb li tsis tsis qus, tsis tsis nyab tsis tsis txom qeej lus tsis tau neeb yuav yawg txwv xeeb. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg na hais tias zaj lus no ces lus tsis xav tsa zam cuab thiab xwb tab sis ib yam ib nqes puag tom qab na, yog ib nqes rau qhov hais tias peb tus txiv hais lus ntawd paab hais rua paab ib yam cov tub cov cuab paab txais lus kws tus luag tus niam txiv dab ntawm txiv kwv yij ces tau hais qhuab tham qhia tso rau peb lus no ces yuav tsum rov teb luag ib nyuag lus tias mej yam luag hais zoo cas los yuav khaws khaws rau siab tso, tsuas tsa peb ua neej zoo no na. Ua tsaug sawv daws saib kuv zaj video txog txij no na. Yog tias zoo thiab no ces pab kuv subscribe kuv lub tshooj YouTube thiab like, chia sẻ thiab comment rua kom kuv lwm zaug thiab kuv ua dua tej npai tim tawm tsuas zoo tshaj rau peb sawv daws tau mloog na. Ua tsaug na.